Кашни ҫул иртекен нейрохирургсен конференцийӗ чи пултаруллӑ тухтӑрсене Шупашкарта пуҫтарчӗ. Шӑп 50 ҫул каялла республикӑра нейрохирурги тытӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Конференцие килнӗ хӑнасем Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлӑ аталантарнине тата йывӑр операцисене ӑнӑҫлӑ ирттернине палӑртрӗҫ. Нейрохирургсемпе пӗрлехи ӗҫсене сӳтсе явма травматолог-ортопедсем те килнӗ. Челябинскри тухтӑрсем ҫурӑм шӑммине операци туса мастер-класс кӑтартрӗҫ. Ҫурӑм шӑмми сыппинчи пӳсӗре кӑларма операцие эндоскоп мелӗпе тӑваҫҫӗ. Вӑл ҫынна суран кӳмесӗр тата юн юхтармасӑр операци тума май парать. Ҫурӑмра пӗчӗк шӑтӑк туса ӗҫ портне хатӗрлеҫҫӗ, оптика хатӗрӗсене кӗртеҫҫӗ. Унтан ятарлӑ хатӗрпе пӳсӗре касаҫҫӗ. Операци пӗр сехет пырать. Темиҫе сехетренех ҫын ура ҫине тӑрӗ, ыран вара киле те яма пултараҫҫӗ. Медицинӑна вӑйлӑ аталантарнӑ ҫӗршывсем ку майпа тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫейшӗн хальлӗхе ку ҫӗнӗлӗх. Шупашкарти нейрохирургсем кирлӗ оборудованипе аппаратсене илсе ҫулталӑк вӗҫӗччен эндоскоп майӗпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.